Kondreman na ala sei, winsi pe yu de, wi e bari wan spesrutu odi. De fi yu rustig, na san wi e taigi yu, bika efu yu no de rustig, dan yu o de onrustig. Èn onrustigheid, a sani dati a no wan bun sani, a tyari stress. Mi e taigi yu, dus yu mus de fi yu rustig. Winsi san yu e yere, no kisi atibron, bika atibron no bun. Atibron no e meki bun pikin. De fi yu. Yu ferstan? Yere no. Tide 2 november, èn dadelijk 25 mei, tra yari, verkiezing e kon ini Sranan. Èn yu sabi tak' verkiezing na wan bruya bruya sani. A no verkiezing bruya bruya, ma ala sani san e kon miti a verkiezing bruya bruya, bika den sma bruya bruya tu. Dan san yu wani dan? Fa wan kan bruya, dan tra sani no bruya. Ala sani san yu fasi bruya, bika a heri systeem fu un bruya. Beste vrienden, a sani san o miti un dadelijk, yu o yere en, a yu o bari tak' ei, un Paul, san e psa? No aksi mi san e psa, arki bun san e go psa. Bika san o psa tamara e skrifi tide. No fergiti, san e go pasa tamara e skrifi tide. Bika tide na a papa anga a mama fu tamara. So bun, efu tide yu seti kon wan richtig fasi, wan leti fasi, dan tamara yu o si a sani e brenki. Ma efu tide yu frinti tokotoko nanga patyapaty go miti tra sma, dan tamara yu o miti a tokotoko nanga patyapaty tu, bika a grontapu lontu. Yu no mus denki taki a wan prati tafra, tak' te yu skoifi a patyapaty kmopo so, dan fadon, dan yu gwe ini wan dungru, a no wan sma no e si en moro. Nee, nee, nee. Bika a grontapu lontu, te yu drai luku, a patyapaty e fadon precies tapu yu ede. Patya, dan yu o bigin bari. Hij heb gedaan, zij heb gedaan, sma heb gedaan. Terwijl na unsrefi e du unsrefi. Yere no, wan kans te tak' a verkiezing no go doro. Maar a sani dati mi o ferteri moro lati. A no nownow. Na a yari a ben de tu mun. Dus un kan denki, luku san e pasa ini den tu mun. Beste vrienden, nownow. Patyapaty trowe dati fa mi mati nen Brontosaurus Haradan, a man taki a ensrefi Haradan. President taki a yepi en wan handje fu kan Haradan. A heri dyugudyugu kon bika wan problema ben de, a problema de ete nanga Bresi nanga papa Somo. Ma now papa Somo na Bresi mati, ben de Bresi mati. Den ben brasa, a bo man brasa bika na brasa tu. Ma now Bronto go meki wan dyugudyugu, want sabi tak' a boi dati na wan stei boi tok. Ai, mi lobi Hara, mi o taigi yu. Ai, no, no, grap. Un kan kosi en, ma mi mag taki mi lobi a man. Yu sabi tok, mi lobi a man. Later, te a man blijk taki a man du bun ogri, dan mi o taigi taki yere no, Bronto, mi nanga yu abi wan tra sani yere man. Mi no man kon zomaar, yu sabi tok, want yu no mag du ogri. Dati na mi stelling. Ogri no mag du. Ogri, te sma e luku, a no mus du. Ma te sma no e luku, a no mus du tu. Ma Bronto go a seisei, a man de tranga tranga anga a partij fu en. Èn a man o kisi sten, dati na wan tra sani. En p'pa, Salam, Paul Salam Somohardjo, a man na moro howru kaw nownow ini a politiek dyugudyugu, a politiek kruderi fu wi na ini Sranan. A man abi 80 jaar. Ma a man de steifi, steifi. Yongu boi srefi no man du san a man e du, man. A man steifi, steifi. Èn pe yu kan si tak' a man de steifi, steifi, a man e kisi atibron. A te a man e kisi atibron, a man abi tu sani e du. A man e krei, èn a e kosi, èn a e taki bepaalde sani. Èn, beste vrienden, yu mus arki bun, a tori fu tide mamanten na wan moeilijk tori. Bika yu abi sma di e taki, den man kari en de waarheid. Ma mi o taigi yu wan sani. Tra man e taki ook tu, den man e taki de waarheid. Ma mi o taigi yu wan sani. Wan fu en nomo de. Er is maar één waarheid. En die andere waarheid is een leugen. Yu sabi san mi e taki toch? Dus yu no kan taki ik praat de waarheid. Dati a man taki ik praat ook de waarheid. Wan fu un tu e lei. Maar a sani dati no e naki a tapu somo nanga brunsiwan, want ini a dyugudyugu dati bun fu lei de. Ma ini ala presi pe Masa VP, excellentie, kownu ben, dyugudyugu lai. Èn pe dyugudyugu lai, lei srefi lai. Bika nanga lei lei wi e kisi den sma. Ma fa a kan dati wi e kisi den sma? Wi e kisi den sma omdat den sma no e denki. Ala di oom Paul e bari gi unu ala dei taki denki, denki, bika na denki e seti yu fri, a denki e meki yu fri. Efu yu no e denki, dan fu yu tan waka fu yu, yu sabi toch. Yu e waka na baka a man di e si yu leki skapu. Yu na skapu ini wan skapu wei, dan a man e sorgu fu yu taki den takru meti no kon fal den skapu an fu teki tyari gwe fu nyan nyan. Ma taki a langa, a man san e prei herder, a leider fu den skapu, o tyari ala den skapu go na abattoir. Maar den skapu no sabi dati, den denki a lobi. Na lobi, a leider lobi yu. Ma te yu doro a portu fu abattoir, yu no man du neks moro. Dan na so bari, bè, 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 bè. Dati meki mi e taigi unu, efu den skapu fu Sranan sabi san den leider fu den, den herder, o du nanga den dadelijk, den ben nyan a leider. Winsi skapu na vegetariër, den ben nyan a leider. Dan den pasa pasa en trowe, meki a tron vegetarisch grasi fu den kan nyan en baka. Beste vrienden, arki bun san mi e taki yara. Na libi tan so.